Gaasiga seotud õnnetused juhtuvad sageli majades, kus kontrolli käigus on puudused juba avastatud, kuid parandama pole neid vaevutud. Balti jaama ligidal käimas olevate teetööde käigus tulid maa alt välja sajandite tagused raudteerööpad. Siit saab see jalakäijate ala ja see ühendus siis vanalinna ja kalamajaga tuleb jalakäijate soon ja siis need rööpad jäävad siin selliseks ajalugu ilmestavaks detailiks. Tere õhtust, on kolmapäev, 15. veebruar. Tallinna uudised alustavad. Häirekeskus sai sel nädalal teate Lasnamäe kortermajast, kus oli tekkinud gaasileke. Sel korral keegi vigastada ei saanud, kuid gaasilekete osakaal päästeameti väljakutsetest peaks olema kordades madalam. Miks inimesed ikka veel gaasiga seotud ohte nii kergekäeliselt võtavad? Vaid paar päeva tagasi sai häirekeskus kutse siia Paetänava majja, kus oli toimunud gaasileke. Õnnetus aga hüüdis tulles, kuna ühist oli saanud varasemalt mitu ettekirjutust vigase gaasiseadme kohta. Lasnamäe Paetänava viiekorruselisse majja imeliku lõhna peale kutsutud päästjad tuvastasid gaasileke, mis oli alguse saanud ühe trepikoja keldrikorruselt. Päästeameti jaoks on gaasiga seotud väljakutse üks tihedamini esinevatest häirekutsetest. Päästemeeskond tuvastas seal päris olulise gaasilekke, mille peale otsustati siis inimesed evakueerida kolmest trepikojast. Ja selle jaoks peeti kinni ka siis Tallinna linnaliini buss, kuhu siis inimesed selleks ajaks majutati, kui hoone tuulutati. Gaas on väga tule- ja plahvatusohtlik ning lekke korral võib põhjustada inimese lämbumist. Kuigi sel korral jäid kõik terveks, ei tule meil kaugelt otsida õnnetuma lõpuga gaasilekke juhtumeid. Gaasiseadmete ja torude ohutust käib pisteliselt kontrollimas ka tehnilise järelvalve amet, kuid tihti ei vaevu ühistu või omanika peale puuduste avastamist vajalike parandusi tegema. Lekke kohad tavaliselt on torustike või seadmete ühenduskohad, kust võib siis hakata gaas välja lekkima. Need tuleb korda teha, et ka see antud korter maja, milles eile õnnetus juhtus, seal tegelikult on väga palju korteriühistute tegemata tööd. Korteriühistu teadis, mitu korda on negatiivsed auditid olnud, kontrollprojekte on seal tehtud, aga ühistu ei ole mitte midagi enda poolt teinud, et seda olukorda parandada. Maagaas on õhust kergem gaas, mis tõttu lekkekorral hakkab ta õhuga segunedes kõrgemale tõusma. See tähendab, et üldiselt on lekkekorral ohus üleval pool olevad korterid, kuid gaas võib liikuda ka kõrval asuvatesse ruumidesse. Kui korteris on gaasiseade, peab kindlasti olema ka töökorras vingugaasi andur. Gaasiga seotud on kaks probleemi, ongi gaasilekked, mis võivad siis liiga suurte lekkete korral lõppeda plahvatustega, või siis teine ongi see vingugaas, mis eelkõige tekib korterides, kus on gaasiseade, mis vajab põlemiseks õhku, ja kui korter on liiga umbne, siis hakkab tekkima vingugaas. On näiteid küll sellest ka eelmise aasta kontrolliprojekti tulemusena. Tuvastasime ühe korteri, kus olid nõuetele mitte vastav ja mõni aeg pärast seda kontrolli toimumist toimus ka selles korteris vingugaasi õnnetus, kus lapsed sattusid haiglasse. Alates 2021. aasta märtsist on tuleohutuse seaduse kohaselt elamus või korteris, kus on tahkekütusel töötav küttesüsteem või korstnaga ühendatud gaasiseade kohustuslik autonoomne vingugaasi andur. Kui vingugaasi andur hakkab tööle, tuleb kohe aknad avada ja helistada häirekeskusesse. Oodatust leebemad talveilmad on lubanud Tallinnas taas jätkata olulisemate teetöödega. Sellest tulenevalt on oodata, et juba järgmisest esmaspäevast muutub liiklus Jõe ja Pronksi tänaval sujuvamaks. Vanakalamaja tänava teetööd üllatasid aga arheolooge maa alt välja tulnud sajandite vanuste leidudega. Soojakraadide tulekuga on Tallinnas taas käima läinud suuremad teeremondid. Olulisem liiklust puudutav muutus tuleb Jõe Pronksi tänaval, mis tulevast esmaspäevast muudetakse täies ulatuses tagasi kahesuunaliseks. Avaneb lõplikult siis teine suund, mis on olnud ajutiselt suletud, siis Narva maante ja Gonsiori tänavate vahel. Ühtlasi tulevad tagasi ka need parem pöörded, mida varem seal ei olnud ehituse tõttu. Ja loodetavasti see aitab kas või natukenegi, aga siiski muuta liiklemis seal piirkonnas sujuvamaks. Tulevast esmaspäevast nihkuvad ehituse tõttu ajutiselt ka mõningad bussipeatused Toompuiesteel. See on osa Vanakalamaja tänavaremondist, mille käigus tulid muide värskelt välja ka Rootsi kuningriigi ajast pärit arheoloogilised leiud. Praegu on nad juba välja kaevatud ja ära pandud lattu, aga kogu elutegevuse kiht ja see, mis sellest jääb,
on potikilde, on metallehid, on münte 17. sajandist, katusekivitükke ja kõik see, mis meil jutustab sellest ajalost, sellest ajast. Ja muide Balti jaama ligidal tuli tööde käigus välja raudteerööpad, mis on pärit 19. sajandist, nii et kes praegu juhtub siia jalutama, siis saab need ka oma silmaga üle vaadata. Kõige huvitavam tulemus on see, et siit saab see jalakäijate ala ja see ühendus siis vanalinna ja kalamajaga tuleb jalakäijate soon ja siis need rööpad jäävad siin selliseks ajalugu ilmestavaks detailiks. Vanakalamaja tänav saab uuel kujul jalakäijatel leena valmis selle aasta suvel. Jõe Pronksi tänava ehitustööd kestavad kuni sügiseni. Öeldakse, et iga ühe jaoks on kuskil keegi, kuid kahjuks võib vanemaks saades juhtuda, et lapsed elavad kaugemal ja ka varasem suhtlus sõpradega on ära kadunud. Ainuüksi Tallinnas on ligikaudu 25 000 üksikut eakat, kellel ei ole peretega sugulasi. Ja just neile eakatele on abiks vabatahtlikud seltsilised. Eelmise aasta alguses ühines Tallinn projektiga, mis pakub üksi elavatele eakatele ja erivajadustega inimestele võimalust vabatahtliku seltsilise näol saada lisatuge ja kergemat abi ning loomulikult seltsi vestluskaaslase näol. Ettevõtmisel on läinud hästi. Jaanuari seisuga on programmiga ühinenud 65 abivajajat, kelle juures vabatahtlikud käivad ning vabatahtlik endid on umbes 55. Mina olen vabatahtlik seltsin olnud alates eelmise aasta maikuust, kokku 9 kuud. Minu puhul käin ma korra nädalas ühe proua juures, kellega me siis vestleme, maalime, käime väljas, tegeleme tema väikse aiaga. Kindlasti on meil palju inimesi, kes juba selle vabatahtliku tööga tegelevad ja kes on selle enda jaoks avastanud. Aga ma arvan, et kindlasti on neid veel vaja. Ma arvan, et me peaksime kõik vaatama ja hoidma inimesi, kes on meie ümber. Vabatahtlikus korras aset leidnud külastuskordi on Tallinnas kokku olnud natuke üle 550. Ülelinnaliselt on projekt saanud positiivset vastukaja. Nii MTÜ Eesti külaliikumine kodukant kui linnaosade sotsiaaltöötajad ja koduteenuse töötajad teevad selle nimel aktiivselt tööd, et vabatahtlike seltsiliste teenust selgitada ning abivajajat ja vabatahtliku kokku viia. See projekt on ikkagi nii-öelda käivitamisfaasis olnud meie jaoks, et tegelikult päris head nagu tulemused. Ja loodame, et tegelikult see nii-öelda teadlikkuse tõustmisega ja ka kogemusega tegelikult see kasutus ja projekt hoogustub veelgi. Vabatahtlike seltsiliste projekt kestab selle aasta sügiseni. Lõviosa projekti rahastusest tuleb riigi poolt läbi Euroopa Sotsiaalfondi, aga juurde lisandub ka linnapanus. Küll väiksem osa ja linn just siis toetab seda osa, et kui vabatahtlikul on vaja transportikulusid katta, et siis linna kaudu MTÜ läbi, siis vabatahtliku transportikulusid on võimalik kompenseerida. Kes soovib pakkuda end vabatahtlikuks seltsiliseks või vajab ise tuge, võib endast märku anda info@seltsilised.ee. Oodatud on ka õpilased ja üliõpilased, kes saavad seltsilistena teha kogukonna praktikat ning koos veedetud aja ümber arvestada ainepunktideks. Kui palju ja kas üldse lapsed koolitoitu söövad, on paljude lapsevanemate jaoks sage küsimus. Võib-olla peaksid lapsed ka ise toidu tegemise protsessis osalema. Aga kuidas siis ikkagi koolitoit isuäratavamaks muuta? School Food for Change projektis osales üle Euroopa 80 kooli, nende seas ka mitmed Tallinna koolid. Mille järgi sina oma toitu valisid? Ma olen väga suur magusasõber, sellepärast ma võtsin magustoitu. Ja ma olen väiksest peale söönud suppi ja supp on üks mu lemmikutest toitudest. Südalinna kool on üks viiest Tallinna koolist, kes võtab osa üle-euroopalisest projektist School Food for Change, ehk koolitoit muutumises. See tähendab nii toidu värskust, mitmekesisust kui seda, et selle toiduga keskkonnale võimalikult vähe kahju tekitada. Koolitoit muutumises on tegelikult aasta jagu juba kestnud. Eksperdid uurisid eri maade ja koolide toiduhankimist. Tuleb välja, et süsteemid on väga erinevad. Seejärel koostati juhendid kestliku toidu saavutamiseks. Kestlikuks teebki toidu tema keskkonnasõbralikkus. Et see oleks kestlik, siis tähendab seda, et see toit toodetakse ja töödeldakse selliselt, et oleks võimalikult madal mõju keskkonnale.
aga teisalt, et ka erinevad siis osapooled seal toidusüsteemis, tootjad, töötlejad, ka koolitoidu valmistajad, et nendel oleks ka sellised sotsiaalsed mõjud madalad. Väiksem mõju keskkonnale tähendab ka seda, et toitu ei läheks raisku. Seda on aga koolitoidu puhul üsna raske saavutada. Ega lapsed ju nagu teame ju ei kipu sööklas väga hästi sööma, et väidevad, et kodus on parem söök ja nagu ikkagi poes või linnas kuskil mingis muudes kohtades on ahvatlemad söögi võimalused, aga ma arvan, et see projekt peaks eelkõige aitama seda, et lapsed sööksid, on see supipäev, on see praanipäev. Berta, ma näen, et sul on veel suppi ja magustoitu alles jäänud, et kas supp ei maitse nüüd? Maitses küll, aga ma olen tavaliselt natukene aeglasem sööja, nii et... Aga õnneks on meil piisavalt aega, et kõik ära süüa, nii et tavaliselt ma jõuan kõik ära süüa. Tallinna Rahva Ülikool kutsub linlasi elukestvasse õppesse, kus saab juurde teadmisi ja nippe käsitööringis või supipoti taga. Rahva Ülikooli 10 erinevat kursust on hea ajaveetmise vorm, kus hea tuju on alati garanteeritud. Et siin sees on üks vahva mäng. Ja no kui ei taha mängida ja ei taha mängu kaasa võtta, no siis võib ju mängi asjad ka võtta. Tallinna Rahva Ülikool on taas alustanud töötubadega, nagu näiteks õmblemine, söögitegemine, joonistamine. Tegemist on koolituskeskusega, kus korraldatakse õpihimulistele jätkukursusi. Hetkel on Tallinna linna inimesed, kes on huvitatud taaskasutusest midagi uut ja huvitavat tegema. Et praegusel hetkel teeme siis taaskasutusmaterjalist pajakindaid ja kuumaaluseid. Kus kohas see materjal tuleb, et kas inimesed ise toovad või peate kuskil käima ja taga ajama neid? No, taaskasutusmaterjal siin praegu tuleb peamiselt meie õpetaja enda varudest, aga kui siin osalejad on juba ühe korra ära käinud, siis nad teavad, mida saab ise teha ja saavad oma varusid kasutada. Aire on tegelenud õmblemisega juba 35 aastat. Elu erinevatel perioodidel on ta õmbluslaual olnud väga erinevad tooted. Tööriided, lapitehnikas tooted, võistlustantsukleidid ning laste ja täiskasvanute riided. Täna teeb Aire kuumaaluseid ja vahvat lauamängu. Mina võitsin. Kust otsad? Ei võitnud ju! Noh! Ega nii! No nii! Mina kaotasin! Kõik, kes töötuppa satuvad, ei passi niisama, vaid asuvad kohe tegudele. Nii ka mina. Kuna töötoad on nii populaarseks saanud, siis korraldatakse neid ka edaspidi. Kui täna oli õhus kerget kevadet tunda, siis riikliku ilmateenistuse prognoosi järgi on lähipäevil oodata lumesadu ja lörtsi. Öösel vastu neljapäeva on pilves ilm, sajab vähest vihma ja lörtsi, võib olla udu. Puhub lõunakaare tuul 3-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Päeval on pilves ilm, võib sadada vähest vihma. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Õhtul on pilves ilm, võib veidi vihma sadada. Hilisõhtul jõuab meieni tihedam sadu. Õhutemperatuur on +0 kuni +1 kraadi. Reede öösel on pilves ilm, sajab vähest lörtsi või vihma. Puhub lõuna ja edelatuul 4-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Päeval on pilves ilm, võib sadada vähest vihma. Õhutemperatuur on +2 kuni +4 kraadi. Öösel vastu laupäeva on pilves ilm, sajab lörtsi. Kagutuul tugevneb puhanguti kuni 15 meetrini sekundis. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lörtsi ja vihma, õhtupoolikul läheb sadu üle lumeks. Tuul pöördub põhja ja kirdesse puhudes kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi, õhtul langeb. See oli kolmapäev 15. veebruar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saate ka järel vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul, ikka kell 18.15. Ilusat õhtu jätku!